Hi guys. Yeah, wait. Sa lamisa. What kind of drink is that? Strawberry chila. Suman. Siomai. Suman. Siomai. Supa, supa. Siomai. Suman. Siomai. Siopao. Suman. Siomai. Siopao. Siomai. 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 Siopao. Suman. Okay. Suman. Siomai. Siopao. Siopao. Suman. Siomai. Siopao. Suman. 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 So, siomai ka. Suman, suman. Ay, kasuko diha. Ako na? Suman. Siomai. Siopao. Suman. Suman. Siomai. Siopao. Siomai. Siopao. Suman. Siomai. Siopao. Suman. Siomai. Siopao. Suman. Siopao. Ah, siopao. Siopao lagi. Suman. Siomai. Siopao. Siomai. Sumay. Sumay. Suman. Siomai. Siopao. Siomai. Suman. Suman. Siomai. Siopao. Suman. Wrong, wrong, wrong. Suman. Siomai. Siopao. Siomai. Siopao. Suman. Siomai. Siopao. Suman. Siomai. Ako na? Suman. Siomai. Siopao. Suman. Siomai. Siopao. Suman. Siomai. Siopao. Suman. Siomai.